Un avión de matrícula estadounidense se estrelló este domingo cuando intentaba efectuar un aterrizaje de emergencia en el Aeropuerto Internacional de La Romana, en la República Dominicana. La aeronave, registrada a nombre de una empresa de aviación ejecutiva, volaba con 2 tripulantes a bordo, el piloto y copiloto, según fuentes oficiales. Dios mío. Dios mío, Dios mío. Mira que tenemos palabras que nos identifican. Nuestra manera de decir las cosas. Pero ninguna tanto como ustedes. Ustedes, no vosotros. El ustedes marca la línea de quiénes somos. Ustedes. Lo usamos por respeto, pero también por identidad y memoria. Y si lo perdemos, no perdemos una simple palabra. Si lo perdemos, renunciamos a nuestra isla. Una isla que es la nuestra, que es la de ustedes.